Već sam vam obećao da ću vam se s vremena na vrijeme obratiti ovako ovim kratkim video uradcima da vam govorim na pojedina vaša pitanja, pa eto, da to što sam obećao i ispunim, znači obećanje je obaveza. S obzirom da je već mart, uskoro će biti besplatni grupni tretman za neograničen broj osoba. Šta bi bilo potrebno znati za to, odnosno šta me ljudi najviše pitaju? Još ne znam datum, kad bude datum bio poznat, objavit ću ga na Facebook stranici i na web stranici. A drugo, što je jako važno i vrlo često postavljano pitanje je da li su učinci od besplatnih tretmana lošiji od učinaka kod plaćenih tretmana. Jedni i drugi misle se na grupne tretmane. Odmah da vam kažem, ništa lošiji nisu. Znači, ista je terapija, učinci bi trebali i jesu da budu isti i kod jedne i kod druge vrste tretmana, znači kod plaćenih i kod besplatnih. Nema razlike. Što bi naš narod rekao, nema prevare, nema navlakuše. Isto je sve. S tim, jedina razlika u tome je što su besplatni, ali baš besplatni. Znači, ne očekujem nikakvu protivuslugu, ništa živo, nema obaveze, ne morate, ama baš ništa, ni lajkati čak ne morate, ništa ne morate. Ko dođe, dobro došao, ko ne dođe, na njemu je. Drugo često pitanje je u vezi gledanja snimka, uputstava koja se daju u toku tretmana. Iako sam ja to u više navrata objasnio, i uvijek kad su besplatni grupni tretmani, ja to posebno naglasim, da od gledanja snimka uputstava, znači ono što ostane na video, to su snimci uputstava koja sam ja davao tokom tretmana. Znači nije snimak tretmana, je snimak uputstava tretmana. Vi tretman ne možete snimiti. Tretman je nešto što se odvija mimo mene i mimo vas. Znači to je snimak uputstava koja su bila davana tokom tretmana. Gledanje samih snimaka uputstava ne daje ništa, nikakvu korist, osim informativno, čisto informativno da vidite šta se dešava, kako se ljudi ponašaju, kakve su reakcije osoba i slično. Znači da vidite šta sve ljudi govore, koje vrste bolesti se mogu ili ne mogu rješavati iz tog razloga. Evo daću vam ja sad malo da razmislite o tome. O tim snimcima. Uzmimo na primjer, snimate večer ili ručak, nebitno koji je, evo, snimate ručak kompletan. Ako sad razmislite, vi uključite malo mozak, makar ponekad, ne morate baš uvijek, ali bar ponekad uključite, malo razmislite, ne dozvolite da vas ljudi zaglupljuju, da vas prave budalama. Da li biste vi bili siti ako bi gledali snimak ručka ili večeri? Da li bi vam bilo bolje? Da li bi osjećali manju glad? Šta mislite? Normalno da ne bi. Niko od vas neće biti sit ako gleda snimak večeri. Znači, moraš jest, tako i ovo. I sad, što kažu neki, bili su kod nekoga tamo, pa taj to preporučuje. To nije moj problem, ja vam samo govorim šta je i nudim vam mogućnost da sami zaključite. Ne dozvolite da vas neko pravi budalom, ne znam što to sebi dozvoljavate. Ima ljudi koji žude za tim da ih neko prevede žedne preko vode. Da ispadnu budale. Žude. One traže gluposti. Neće ništa normalno.